Para asegurar el máximo rendimiento y alargar la vida útil de tu motocicleta 125, es fundamental realizar un ajuste de punterías con precisión. El procedimiento consiste en retirar la tapa del motor para calibrar las válvulas según las especificaciones exactas del fabricante. Ajusta la válvula de admisión a 0.05 mm y la de escape a 0.06 mm, cerciorándote de eliminar cualquier movimiento o juego. Al finalizar este mantenimiento esencial, tu motor operará de manera óptima y estará listo para rodar. Si quieres aprender a arreglar tu moto desde cero hasta profesional y así poder ahorrarte mucho dinero en reparaciones, comenta "Quiero aprender" y dale clic al enlace de mi perfil.